Azul, ansuf yis-wen, u ansuf yis-went ɣer srid akini n wass akini n lǧemɛa, 12 mayu 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra n yisallen, imi llan kra n yisallen n wass akini, la wid issefraḥen, la wid isseqraḥen, la wid mini mini, ma nezmer ad t-id-nini akkagini. Tamezwarut, malheureusement, ayen yesseqraḥen, xas yeɛni ulac fell-as, d tarbaɛt n Uqbu i yiliminin di teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, imi texṣer deg unnar n Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac, donc tilimini. D acu nwala, amek i tetturar terbaɛt n Uqbu, tetturar vraiment imyuraren-ines, tturaren imahat xir n wid i nettwali dakini di la JSK, ttwali-ten amek i ttpassin, amek i ssawḍen abalun gar-asen akkit, c'est quelque chose de formidable. Tban-d belli d tarbaɛt ad d-tawi iman-is mliḥ di la Ligue 2, imi tuli-d tinna d win i d l'objectif de toute façon ixedmen, yenna-yaɣ-t-id zzman Meḥmud, mmi-s n Uqbu, yettɛici Lkanada ɛla kulli ḥal, yenna-yaɣ-t-id, yenna-d nekkni deg Uqbu, l'objectif c'est l'accession, donc la Ligue 2, d ayen i ɣur tessaweḍ, akken teẓram, terbaɛt n Uqbu. Ass-agi tilimini zdat n Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi i d-yewwi Ɛeddadi, Ɛeddadi iɛeddan d yiwen umyurar n dakini di la JSK, l'ancienne direction, yurar i t-id-yewwin ar dakini, yurar umbeɛd iruḥ ar Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Lezzayer yufa-d iman-is di Cclef, atan d netta i d-yewwin iswi, Tewfiq Ɛeddadi, yiwen umyurar ɛla kulli ḥal yerẓen, yeɛni, sur le plan sportif, hein, akken t-nessen, akken t-nwala dakini, yetturar mliḥ. Donc, d netta i d-yewwin iswi, si texṣer terbaɛt n Uqbu, mais la tête haute, akken qqaren, xaṭer tessaweḍ quand même tilimini Lmuludya n Wehran, tilimini Lbeyyeḍ, tilimini, amek i s-qqaren, Xancla, bon, tessaweḍ ar Cclef, yernu deg unnar n Cclef i turar, malheureusement, tilimini, donc Aqbu tessaweḍ ɣer les quarts de finale. C'est une très bonne performance, d ayen ara s-yeǧǧen imahat akkagi tura, deg uḥric i d-itteddun, neɣ la saison i d-itteddun, tallit i d-itteddun, nqabel di la Ligue 2, ad tkemmel ad d-tali ɣer la Ligue 1, nwala amek i tturaren, nniɣ-awen nekkini, wala ar ten-walaɣ ad tturaren imyuraren n Uqbu, imahat xir n wid n la JSK. Il faut se rendre à l'évidence, amek i ttempassin gar-asen, amek ils sont calmes, amek même mi ara wten abalun mebɛid, ssawaḍen-t ɣer imeddukal-nsen. Donc, vraiment, ilaq tarbaɛt akini ad tkemmel akkagi di leqdic akini-ines. Donc, tilimini terbaɛt n Uqbu, akken tilimini terbaɛt n Zawiya, ma d la JS Ṣawra akked Paradou yetturaren akkagi tura, mazal ur d-yeffiɣ ara, nettat d Paradou ara urarent, umbeɛd ad d-teggri temlilit n El Biar akked CRB ara yuraren timlilit akini azekka, donc, wass n ssebt, bac akkenni mbeɛd ad ɛeddint ar les demi-finales. Donc, Cclef akked Magra d snat i iɛeddan akkagi tura ar les demi-finales n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Voilà, s-nini bravo i Uqbu, akka i yessawḍen quand même mi d les quarts de finale, xas yeɛni balak tezmer imahat ad taẓ encore plus ar zdat, mais dayen teḥbes dakini. Tura ad nɛeddi ɣer yisallen yeɛnan surtout dakini les infrastructures dakini di Tizi Wezzu, anda ass-akini yerza-d i tikkelt nniḍen uɣlif n lebni neɣ le ministre de l'Habitat, Mass Ṭareq Belɛaribi, iruḥ-d ad iwali annar n Buxalfa yettwaheggin bac bac ad yefteḥ tiwwura-ines, imahat pour un match test, tagi d ttṣawer i d-tewwi dɣa le ministère de l'Habitat, akka d-tettwalim dakini. Donc Mass Belɛaribi iruḥ-d bac ad iẓer ar wanda yessaweḍ wennar akini, yeviziti-d akkit ɛla ḥsab le compte rendu i d-fkan di teɣlift n lebni, le ministère de l'Habitat, la page Facebook, le site-nsen, site internet, nnan-d iẓur-d akkit ayen yeɛnan annar akini, bac ad iwali ma yella ad yewjed, ihegga bac ad d-yili un match test. Ad d-nesmekti kan diɣen i nwala lexbar, tewwi-t-id déjà tiliẓri n tmurt n Lezzayer, neɣ l'ENTV, di la page Facebook-ines. Hedren-d ɣef yiwen match test, yernu rzan-d, xedmen des reportages dinna, ṣewwren, ttheggin bac ad d-tili tmeɣra tameqqrant deg unnar akini n Buxalfa, imahat d tagnit anda imahat ad s-fken isem, mazal s wudem unṣib ur d-iban ara, xas ffɣen-d yismawen amek ara s-semmin, meɛna nekni ur t-id-neqqar ara, tant ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib amek ara s-semmin, ur t-id-neqqar ara, axaṭer ma ulac ad nekcem di les manipulations des uns et des autres. Nekni, on préfère melmi ki yezzi-d nsemmi-t Buzid, imi ara d-ilal ad s-nsemmi Buhlal, akka i qqaren Leqbayel-nneɣ. Donc, pour nous, pour le moment, ur d-iban ara amek ara s-semmin. Donc, annar, yella wennar, yella usensi, un hôtel, il y a les dépendances dernières, il y a un terrain nniḍen à côté pour les entraînements, aṭas leḥwayeǧ, d yiwet, donc, annar n Buxalfa yesɛa pratiquement trois étages, yernu couvert, vraiment, d yiwen wennar ara yeffiden tamurt, ma texdem les compétitions, u diɣenni, bien sûr, la JSK ad tuɣal d annar-is i ara tetturar les compétitions surtout. Akka tettwalim, d'ailleurs, yettbin-d yisem-is dihina, la JSK, donc, voilà, d acu ara d-nini, nettraǧu ad d-yili le test akini. Anwa ara yuraren deg-s le test akini? Est-ce que d la JSK? Est-ce que d ḥedd trebbuyaɛ tameqqrant ara d-teɛreḍ tmurt n Lezzayer ad turar yid-s, tarbaɛt n Belmadi, neɣ les locaux, neɣ ur neẓri ara. Pour le moment, ulac acu d-ibanen. Qqaren-d kan ad yili un match test. Un match test i weqt ara d-yili diɣenni. Imahat ussan akini, imahat sya ar juin, ad d-yili, ad d-iffeɣ, au moins ad d-iffeɣ lexbar d acu ara d-yilin. De toute façon, annar, ɛla ḥsab akk les comptes rendus d-itteffɣen, ama n lwuzara, neɣ taɣlift n lebni, ama d lwilaya, ama d l'APW, axaṭer nwala ussan akini, kul yiwen yettruḥ weḥd-s, nwala ass-akini aɣlif n lebni iruḥ weḥd-s ad iẓur annar akini, lwali iruḥ weḥd-s iẓur-it-id diɣenni, netta ikunṭruli, uqbel-is iruḥ uselway n l'APW diɣenni, iẓur-it-id, iruḥ weḥd-s, kul yiwen yettruḥ d l'équipe-ines. Lmuhim, qwant zzyarat ɣef unnar akini bac ad yili deg wussan imahat i d-iteddun neɣ di les semaines i d-iteddun, balak ad yili, ncallah d lxir ara d-yawi i tmurt, ara d-yawi i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer. C'est quelque chose de formidable yettwabnan dihina. Ilaq diɣenni umbeɛd lemḥadra. Mačči ma txedmeḍ une infrastructure, umbeɛd ad testehziḍ deg-s, ilaq lemḥadra, ilaq les moyens, ilaq ttawilat, ici ad d-tili lemḥadra-ines. Donc, c'est un terrain, c'est un stade, un stade avec des dépendances, un hôtel, aṭas n leḥwayeǧ i yellan à côté. Ɛla kulli ḥal, yili un parc pour le stationnement, les supporters mi ara d-rzun. Voilà, c'est un grand projet. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayakini, ttṣawra-kini, nniɣ-as ad d-ssaliɣ tteswira-nni n amek i s-qqaren, Beɣlif Lebni, ur tt-id-ufiɣ ara anda teqqel, ur ẓriɣ ara anda teqqel, surfet-iyi, balak ad tt-id-afeɣ dakini, tella tteswira Beɣlif, voilà, ad tt-id-awiɣ dakini. Voilà, anda i d-yerza, iẓur-d, voilà, attah dakini, ma tebɣam ad d-twalim Mass Ṭareq Belɛbidi, donc, ad t-id-nwali dakini, atah da, un, deux, dakini. Voilà. Hatah, imi d-yerza ass-akini, maca abrid i d-iruḥ uɣlif akini n lebni, yettabaɛ-it acḥal akini, neḥseb-as kan di septembre armi d décembre, waḥed n rebɛa neɣ xemsa iberdan i d-yerza bac ad azzlen, ad ɣiwlen s lebni n unnar akini. Donc, Belɛribi i d-tettwalim akka di tlemmast n wikini i d-yeddan yid-s. Voilà. Donc, d acu nniḍen ara d-nkemmel, ad nuɣal tura, bien sûr, ad nuɣal ar isallen yeɛnan surtout la JSK, akka teẓram azekka ad turar nettat akk d terbaɛt n Lbeyyeḍ, yiwet n temlilit yettwawexxren ilmend n wass wis 20 tilɣuɣa. Donc azekka ad d-tili temlilit akini ɣef 6 tmeddit, bac kan ad d-nefk les détails, la fiche technique, d acu ara yilin ɣef wayakini, tamezwarut ad d-tili ɣef 6 tmeddit. Imi ahat ad d-tɛeddi tiliẓri n tmurt n Lezzayer, axaṭer ad tili kan nettat, akk diɣenni terbaɛt normalement n CRB, d nettat ad turar yiwet temlilit n leɛḍil. Donc azekka ad d-tili, neɣ CRB azekka ad turar terbaɛt, ad turar timlilit n la coupe nettat d Lbyar, normalement akkagi. Donc voilà, c'est un match retard d winna. Donc yiwet deg-sent ad tt-id-sɛeddin ma tiliẓri, nniqal ɣef 4 tmeddit, taggara en dernier ressort, akken qqaren, rran-tt ɣef 6 tmeddit ara d-tili. Donc d acu ad d-nawi kan plus de précision ɣef temlilit akini, les arbitres ay ibedden ɣur-s neɣ imfaragen, d Buxalfa, Ben Ali, Raǧa, Buckar, d wikini ara ibedden ɣer temlilit akini. Donc Buxalfa yettwassen, ɛla kulli ḥal. Azekka ad nuɣal plus de précision, yecba-d Rebbi d netta i xedmen, i arbitren timlilit akked l'USMA, anda la JSK, donc timlilit n l'USMA dihina di Lezzayer, anda la JSK am wakken yettwakkes-as upenalti, malheureusement. Voilà. Donc d acu ara d-nini nniḍen, azekka waḥed n 14 les billets ara zzenzen pour les tribunes, donc 400 dinars, 400 idinaren i leblaṣa, mačči 20 dinar, mačči 30 dinar, mačči 50, mačči 500 dinar, xaṭi, mačči 400 dinar, 40000 ukeččum ɣer wennar umenzu n novembre azekka. La tribune d'honneur, nettat llan 600 les billets ara zzenzen, 70000 i umkan. Voilà, ad yebdu uznuzu les billets ɣef 9 n ṣṣbeḥ, u ad fetḥen tiwwura n unnar bac ad bdun ad keččmen les supporters ɣef ssaɛtin n tmeddit. Voilà. D acu ara d-nernu nniḍen ɣef temlilit akini la JSK azekka, tamezwarut, ad d-nini kan teffeɣ-d la commission de discipline, tessufeɣ-d les décisions-ines ɣef temlilit i d-yellan gar la JSK akked l'USM Xancla di Xancla, iban-d akken Geṭṭal ɛuqben-t snat temliliyin, donc suspension pour deux matchs ferme, suspension pour Geṭṭal, u diɣenni xeṭṭan tarbaɛt n la JSK n 60 imelyan ad ten-tefk ɛla ǧal les fumigènes i ḍeggren yimferǧen n la JSK. Di tama-s, l'USM Xancla, nettat, amyurar-ines iwumi qqaren Bako, suspendu-t yiwen lmatch, yerna ad ixelleṣ 30000 n dinar pour contestation de décision de l'arbitre. Neɣiz diɣenni, Nabil Neɣiz, asleɣmay n l'USM Xancla, ula d netta suspendu-t, ayma tesla-yas la commission spécialisée, donc la ligue, la commission de discipline, ass n 15 mayu-yakini. Yezmer lḥal ad suspendun plus que ça, yezmer lḥal ad as-semḥen, bien sûr, ad yerzu ar dinna, umbeɛd ad hedren d acu ara d-yilin. Voilà d acu ara d-nini. Ffeɣ-d tameddit-akini akya la liste n yimyuraren ara d-yekkin, i d-iconvoqué, bien sûr, i d-iconvoqué Mass Bouzidi, d la liste-akini, ma tebɣam ad tt-id-twalim, iconvoqué-d Ḥadid, Sidi Ṣaleḥ, Suyad, Buḥkak, Ṭalaḥ, Ben Zayed, Neccaṭ, Gemrud, Uld Ḥemmu, Buxencuc, Uqasi, Ɛlili, Reǧam, Maɛṭellah, Mwaki, Zerdum, Buɛaliya, Gnina, Nayt Salem akked Watara. Tettwalim Reǧam akked Maɛṭellah, iconvoqué-ten-id, imi zemren ad d-ikkin. D acu mazal Samir Smajlajik akked Ayt Ɛetman, nutni ur ttwaconvoquin ara, donc alamma tebda la compétition, dinna kan ils sont qualifiés, walakin c'est un match en retard, donc i lweqt-nni mazal ur ten-qualifien ara, donc il faut pas prendre de risque. Amer ad ten-id-ssikkin, yezmer lḥal ad d-awin yir, ayen n diri i terbaɛt n la JSK. Donc Maɛṭellah akked Reǧam zemren ad d-ikkin, zemren ad uraren azekka. Akka tettwalim yuɣal-d Nayt Salem, Nayt Salem akked diɣenni Neccaṭ, yuɣal-d ɣer terbaɛt bac ad d-yekki. Watara diɣenni atan ɣer-nas, mi tikkelt iɛeddan icba-d Rebbi ur d-yekki ara. Balak tikkelt-agi ad d-yekki. Voilà, l'essentiel d wakini. D aya kan i nezmer ad t-id-nini pour le moment. D acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement d aya i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yini awal ɣef, ladɣa ɣef terbaɛt n Buqbu. Ur ẓriɣ ara ma yella wi d-yellan akked yid-neɣ ad d-waliɣ di le Top Chat, wala ya Dda Saɛid ikcem-d dinna. Ur ẓriɣ ara Saɛid, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, asawaḍ ɣur-k, yeɛni, Saɛid n Wulef yettiki-d yid-neɣ, ma yebɣa ad d-yessiwel, voilà. Voilà, justement, tesmektaḍ-iyi-d akini, a Saɛid, ɣef annar n 5 juillet, hein. Twalam amek les images i d-yeffɣen ssexlaɛent, anda déjà yebda uruẓu-ines, rẓan aṭas les sièges, qelɛen-ten-id. Amek tura lqum am akini, amek ara sen-txedmeḍ annar ma yella ad ttruẓen la première occasion, ad d-qelɛen u ad rẓen? Ilaq des caméras de surveillance bac akken ma yerẓa yiwen kra, ad t-ixelleṣ ɣlayet. C'est comme ça, c'est comme ça. Ulac, ulac win ay yessefsden, win yessefsaden, ttɛaqaben-t yimdanen. C'est comme ça, d lɛiqab. Ad ixelleṣ i lǧib-is, umbeɛd ur yettuɣal ara. Ma yella ad s-tsemḥeḍ, ad s-tiniḍ ulac fell-as, bien sûr ad yettuɣal ad yessefsad. Imi ahat ad as-yini yesɛa lḥeqq ad yessefsed akkenni. C'est ça, ma ur tɛuqbeḍ ara, ad s-tini, nettwali akka kra les phénomènes anda nettɛic akkit, vraiment, llant leḥwayeǧ d leɛǧayeb, d leɛǧayeb. Llan kra nwan c'est normal, akini normal ɛemmu, donc, Normal Ɛemmu, donc yezmer ad yessefsed, ulac fell-as, akka, c'est l'ambiance, mais c'est pas l'ambiance. Asefsed mačči d l'ambiance. Ah, non, non. L'ambiance, c'est la fraternité, d awal lɛali, d aṭas n leḥwayeǧ yesɛan qui sont positives, bac imdanen ad ttemlilen d tameɣra. Mkul ass d tameɣra, akka s-yenna, voilà, Ḥamani i taɣect-is, mkul ass d tameɣra, annar neɣ tiɣaltin zik, d tameɣra. Saɛid, Saɛid, aywa. Lɛeslama a Saɛid, lɛeslama-inek. Amek i tettiliḍ? Semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi ad d-saliɣ ṣṣut. Lɛeslama-k a Saɛid, amek i tettiliḍ? Ça va. Ça va, lḥemdullah, i kečči? Ça va, Dda Muḥend, ça va. Wellah, ça va, lḥemdullah. Labas, wellah, labas. Amek akkit, twalaḍ ass-akini, twalaḍ ass-akini Aqbu, malheureusement, éliminé. D acu ara d-tiniḍ quand même, awal f Aqbu? Ẓriɣ lmatch. Malheureux, yeɛni, sur l'action, l'action, c'est-à-dire, izemren, yeɛni, ad ibidden lbut-nni, mais Allah ɣaleb, d ayen i yellan. Oui. Yerka-sen lbut. De toute façon, ils ont bien joué, hein. Oui, oui. Même bien. Oui. Yeɛǧeb-iyi turart-nni yuran akkenni. Oui. Nekk ur t-walaɣ ara akkit lmatch, malgré lexsara, mais ur t-walaɣ ara akkit lmatch, mais walaɣ la fin de la partie, teɛǧeb-iyi amek i yuraren, amek i xedmen, voilà. Ẓriɣ-t akkit. Ẓriɣ-t akkit. Oui. Mbeɛd, lbut-nni, c'est-à-dire, c'est pas ça, c'est parce que xaṭer les défenseurs llan ttferriǧen akkit. Ah ouais. Rebɛa yid-sen ttferriǧen, iɛedda-d, iruḥ-d weḥd-s, c'est pas ça. Ah ouais. Normalement, au moins, sseɣlin, ɣas ad d-tawi penalty, y a pas de problème. Oui. Mumkin ad tt-irrati, mumkin ma imarka-tt penalty, maɛlic. Oui. Vous voyez? Umbeɛd, de toute façon, ils ont bien joué, uraren bien. Oui. Bien, yeɛǧeb-iyi amek tturaren. Voilà, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Malgré xesren, mais avec les honneurs i xesren, y a pas de problème. Oui, oui. Voilà. Ad lthun ɣef iman-nsen, ad lhun d win isem-is d l'accession, ad rnun les matchs-nsen, ad ten-rebḥen pour assurer l'accession. U xlaṣ, hada ma kan. Normalement, c'est assuré l'accession-nsen tura, dayen. Tura, ur ilaq ara ad xedmen lɣelṭa, une faute, ur ilaq ara ad xedmen une faute grave, axaṭer ma xedmen une faute grave neɣ, teẓriḍ amek, une faute grave, tezmer lḥal ad sen-xedmen un retrait de points, et cetera. Donc, ilaq ad ḥadren iman-nsen deg wayakini. Voilà. Absolument. La défalcation des points. Ilaq ara ad xedmen les erreurs i ilaq s wayes ara sen-xedmen. Voilà. Ih, d win i d le danger. Ilaq ad kemmlen normal, ad uraren normal. Voilà. Voilà. Exactement. Nniɣ-ak, netɛessef mliḥ, mliḥ, mliḥ i le stade-nni 5 juillet. Vraiment incroyable. Voilà. C'est pas amek akken tura, pour un match nul, ruḥen rẓan stade, rẓan ikersiyen. I yettwaxdem acḥal d milliard i yettwaxdem, umbeɛd rẓan-t akkit, normalement, c'est pas normal, wallah, ma ilaq ad tfak. Ilaq ara. C'est un match nul, c'est un match nul, ur sɛi acu yellan deg-s. Absolument. C'est un match de football. Imma yiwet ad terbeḥ, yiwet ad texser, neɣ axdem match nul, ur sɛi acu yellan deg-s. Mais nihni, ruḥen rẓan-t akkit. Là, normalement, ilaq ad ten-suspendin pour deux matchs, je crois, ad ten-suspendin la fédération. Mais drus, drus. Axaṭer mazal ad qqlen, mazal ad qqlen. Ad uɣalen. Surtout Lmuludya. Oui. Vraiment, à chaque fois ttruẓen 5 juillet, à chaque fois ttruẓen. Normalement, ad sen-kksen akk 5 juillet, ur tturaren ara din akk, en principe. Oui. Voilà. Absolument. U ncallah kan, ncallah ya Rebbi kan, le stade n Tizi Wezzu ajdid ur s-xeddmen ara kan, ncallah ya Rebbi. Absolument. Ad ḥadren les supporters, les supporters d imezwura n la JSK, ad ḥadren. Absolument. Umbeɛd ur ttaǧǧan ara, ur ttaǧǧan ara bac akken ad, ur ttaken ara l'occasion i widak nniḍen bac akken ad sswiɣen. Les supporters adverses. Absolument. Ur ttaken ara l'occasion bac ad sswiɣen, ad rẓen ikersiyen, neɣ ad sswiɣen les caméras, neɣ ad sswiɣen leḥwayeǧ, xilla leḥwayeǧ ilaq ara. Voilà. Absolument. Ad iqqim c'est un bijou, c'est un bijou, yiwet-id Ḥennaci, ad t-yerḥem Rebbi. Yerẓa aqerruy-is, armi s-id-ifka Butefliqa, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Absolument. nniyaḍ deg lǧent, ncallah. Ncallah. Alors, ilaq ad iqqim c'est un bijou akken-nni. Absolument. Voilà. Ilaq lemḥadra-ines. Oui. U ncallah tḥader, ncallah. Ncallah azekka, JRA azekka ad terbeḥ. Absolument. Surtout ad ilɛeb Mhenni Rajem-nni, c'est un bon milieu de terrain offensif. Oui. Yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, mliḥ. C'est un bon joueur. Ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah. Au côté de Boualia, de Souyad, ncallah, ils vont faire un bon match. Absolument. Wa ad rebḥen, ncallah, avec le solide défenseur-nni-nneɣ Souyad, hein? Oui, absolument. Ad t-iḥrez Rebbi, ncallah, avec le meilleur attaquant-nni Boualia. Ncallah, ad sen-yesservi les balles de but, akken qqaren akken, c'est des balles de but, ncallah. Absolument. Eh ben, très bien. Parce qu'il faut s'attendre, axaṭer nitni mi ara d-asen Ɛin Lbayḍa-nni ad xedmen la défense, bien sûr. Ils vont jouer le défensif. Oui. Umbeɛd, widak-nni ilaq ad d-afen lḥulul. Llan des corners, llan les coups francs, surtout les coups francs-nni i iqerben akkenni les buts. Oui. Normalement, steɣlen listiɣlal-nni lɛali, en principe. U llan les côtés, nezmer les tirs de loin, surtout les tirs de loin, que Boualia tire de loin bien, c'est-à-dire, ncallah, ad marquer le but. Ncallah, ils vont faire un bon résultat, ncallah. Eh ben, très bien. Merci, Saïd, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Saḥit, et au revoir, la prochaine fois, ncallah. À la prochaine, ncallah. Tanemmirt. Bye bye. Saḥit. Slama. Bye bye, saḥit. Tanemmirt i Saɛid Yaddaden i d-yekkan yid-neɣ. Ula d kunwi ma tebɣam ad tessiwlem, ad d-tanim awal, surtout i terbaɛt n Buqbu, xas akka éliminé, quand même, d tarbaɛt i ixedmen un bon parcours i la coupe, u diɣen aseggas-agi turar mliḥ bac tessaweḍ ad d-tali ɣer la Ligue, donc la Ligue 2. Pratiquement ad d-tali, mais on ne sait jamais, ilaq leḥder, ilaq leḥder, axaṭer des erreurs neɣ kec ḥaǧa ad ḍrunt neɣ baɛid ccer, tezmer ad as-id-tawi ayen n diri. Voilà, uqbel ad nfak, nessiwel, balak nessali ad awiɣ un proverbe, au moins un proverbe ad t-id-kkseɣ deg winna, i tektubt akini n Ḥsen Merric, taqbaylit s yinzan, tettwalim ugar n 7000 n yinzan i d-yella daxel akini, donc ḥemmleɣ ad twaliɣ, axaṭer d taqbaylit, ad testɛelmem taqbaylit, ma tettumt ad tɛiwdem ad testɛelmem. Vraiment yexdem un très bon travail. Llan wid ixedmen déjà akkagi lxedma-yakini, les proverbes, llan wid i d-yessufɣen, mais wakini c'est vraiment exceptionnel, ixdem-iten par ordre alphabétique, iqeɛɛed-iten akkit, voilà, ad ddmeɣ kan akka yiwen au hasard, hein, anda d-yenna: axxam ḥerz-it, aqcic ṛebbi-t, gma-k ḥader-it, aẓebbuj leqqem-it, akal kerz-it, iger swi-t, iger swi-t. Wakini, c'est-à-dire amek imezwura ttweṣṣin axxam, akka t-id-yenna dakini, axxam ḥerz-it, aqcic ṛebbi-t, gma-k ḥader-it, aẓebbuj leqqem-it, akal kerz-it, iger swi-t. Leḥwayeǧ, c'est un conseil, c'est un conseil à suivre. Ad d-rnuɣ wayeḍ, le 1520, hein, yesɛa numéro 1520. Ay aḥlalas, ay ablalas, win i yi-ibudden ayen n dir, yeqleb fell-as. Normal, hein? C'est normal. U dakini nnan-ak diɣen 1521, ay izimer akessas, ay aqcic err-as, win yebɣan taki wakk d-qqareɣ, non, non. Llan kra isefra n teqbaylit d iɛeggunen, ha? Ilaq ad ten-id-yini yiwen. Akka ma k-iniɣ, argaz am tessirt, yeẓẓad ayen ẓiden d wayen rẓagen. Ah, ya Ḥsen, tessufeḍ-iyi-d. Argaz am tessirt, yeẓẓad ayen ẓiden d wayen rẓagen. Ɛli-tt akkin. D acu nniḍen? Ad wen-d-rnuɣ wayeḍ. Dakini, yiwen lemtel diɣen, am akken iwet-d i tulawin-a, yenna-yak axxam n tlawin, lǧefna teqqur. Ça veut dire ur xeddment ara, neɣ akka. Ayaziḍ yessen akk lewqat, yerna ur yettẓalla, ad t-id-yehdu Rebbi. Mi d ayaziḍ, anda teẓriḍ ur yettẓalla ara? Nettwali yettẓalla, xaṭi. Ayaziḍ yessen akk lewqat, yerna ur yettẓalla. Wagi i t-id-yesnulfan, xaṭi, ad t-id-yehdu Rebbi. Voilà. D acu nniḍen? Ad d-rnuɣ wayeḍ, u ad ken-ǧǧeɣ, yeɛni d taḍsa, d nnecraḥa i s ara nfak ass-akini, s ara nfak. Alors, ccemma d ddexxan, iɣimi n wexxam. Ccemma d ddexxan, iɣimi n wexxam. Fhimeɣ ara d acu i d lmeɛna-s, bon, qqaren-t akkagi, imi t-id-yewwi dakini, aḥbib n win yellan d aɛdaw n win ulaḥed. Oui, c'est vrai. Aḥbib n win yellan d aɛdaw n win ulaḥed. C'est bien vu. Aɛeṭṭar yerna lxetyar. D aɛeṭṭar yerna lxetyar. Ben, chacun est libre. D acu nniḍen? Ad d-rnuɣ wayeḍ. Ad d-rnuɣ wayeḍ. Wagi d lɛali-t. Di ddunit ur ineffeɛ, di laxert ur iceffeɛ. Oui, ttḥadarut, ttḥadarut, d lɛali, abrid lɛali, abrid lɛali d wakini. Ufiɣ-d dinna, zgelli, ufiɣ-d yiwen dakini, amdan, amdan yelhan yettarra awal aẓidan. Amdan yelhan yettarra awal aẓidan. Ameɣbun d ameɣbun n wakal. Ufiɣ-d yiwen diɣenni, vraiment yesɛa, amdan ur nesɛi nnfeɛ, s lekdeb i yesseḍmaɛ. Bien dit. Amdan iwumi gezmen awal, ḥseb-it seddaw n wakal. C'est vrai, ma gezmen-as awal, ur yezmir ad d-yehder, am wakken nɣan-t. Am wakken i diɣen yesseḍsa cwiya. Amdan ur neɣri, tif-it teqbuct uyefki. Ah, c'est très fort, c'est très fort, a Ḥsen, wakini anda t-id-tewwiḍ akkagi. Tanemmirt, tanemmirt-ik a Ḥsen, Ḥsen Merric. Tzemrem ad terzum azekka ɣer le salon du livre n Buǧima, yettkemmil azekka d ass aneggaru. Ad tafem Ḥsen Merric dinna, wa daɣen ayen tagi, taktubt-akini, taqbaylit s yinzan. Taqbaylit s yinzan, ugar n 7000 n yinzan, 7000 proverbes Donc, yennumiruti-ten yiwen yiwen i d-yewwi Ḥsen Merric. Yexdem, mačči ḥaca yettaru, yettaru, ur yettfak ara tira wergaz-agi. Yettsellim fell-ak. Ad tafem dinna diɣenni, ma truḥem ar Buǧima, ad tafem généralement, ad tafem netta akk, ad yili yid-s Yidir Bellali, d yiwen uchanteur, donc yiwen unaẓur, u diɣen yettaru ula d netta, ad tafem dinna, c'est l'occasion ad s-tṭelbem, peut-être, ad s-tṭelbem, ad s-tṭelbem, ayen amek i s-qqaren, là, wi d-iceyyɛen un message, iceyyeɛ-d un message, bonsoir pour la JSK, inchallah, demain 3 points de plus. Wagi d Ɛimad Ferrag i ɣ-d-iceyyɛen le message-agi. Tanemmirt-ik, inchallah. Ad k-id-iqbel Rebbi, inchallah ad terbeḥ la JSK. Voilà. Ɛimad Ferrag i d-iceyyɛen le message-agi. Voilà. D aya kan ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun. Ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà, ǧǧut-iyi kan ad d-ssaliɣ le générique. Le générique, aya, bqaw ɛla xir, ar tufat.